Dzina langa ndi Bambo Louis Chikanya amene ndakhala ndikutumikira mu Archdiocese ya Lilongwe madera osiyana-siyana, ndipo kumapetoku ndakhala ndikutumikira ngati director wa radio Alinafe Archdiocese of Lilongwe. Kuyambira chaka cha 2015 makamaka pamene ambuye Archiepiscopi late Tarcisius Yaye anandipempha kuti nditumikire ku radio Alinafe 2015, koma choyambirira anena kuti ndikakhale ndi maphunziro kaye okhuza za radio. Nde 2015 yo ndinapita kukaphunzira za radio ku Tanzania kwa zaka zitatu. Mmene ndinabwera tamaliza maphunziro za radio patsidwa udindo kuti ndizitumikira ku radio Alinafe 2018 mpaka na 2025 December. Ndithu experience yogwira ntchito ku radio has been so nice. Zinali zabwino kwambiri, zosangalatsa, nadziwana ndi anthu ochuluka, na phunzira zinthu zambiri chifukwa kukhala ku radio, kugwira ntchito ku radio ndio tumayenera kuti uzidziwa zinthu zambiri zimene uziwauza anthu osiyana-siyana omvera, uziwauza zinthu zoti ukuzidziwa. Nde nali ndi challenge noti ndiyeno ndiphunzire zinthu zochuluka kuti ndiziwauza anthu zinthu zoona. Ndiye kunali kuwerenga, kucheza ndi anthu, kuyenda kwamayenda madera osiyana-siyana, kumadziwa zinthu then kumafotokozera anthu. It has been a nice experience kwambiri pa zaka zimene ndakutumikira choncho kuyambira 2015 mpaka na 2025. Actually mwina kudzakhazikika kuti ndagwira ntchito bwinobwino 2018 mpaka na 2025. Ndiye tingathe kunena kuti mwina about 7 years ndikugwira ntchito ku radio Alinafe, mosa topa day and night working. Zinali zabwino kwambiri ngakhale ma challenges ali apo, koma it was a nice experience. I met people, staff, omvera, so zinali zabwino kwambiri. Ku radio Alinafe ndi tinganene kuti as a radio is timagwira ntchito ndi 24 hours tikozotero 24 hours working, chifukwa chakuti radio sitiye noti tizimitse ayi, chifukwa anthu amamvera radio nthawi zosiyana-siyana. Anthu amamvera radio mawa, ena amakonda kumvera masana, ena amakonda usiku, ena matanda kucha mamawa. So radio imafunika izikhala on nthawi zonse. Zimene zikutanthauza kuti ogwira ntchito fe ku radio ndio kuti timagwira ntchito 24 hours kumabe mosinthana, timatha kusinthana, winagwira kunthawi kuti winagwira kunthawi. Nde timagwira ntchito ngati ineyo ndimagwira ntchito ma hours ambiri, chifukwa nthawi zina ndimagona 2 o'clock mamawa, ndio 5 o'clock chingolo 4 o'clock ndio ndidzuke ndikonzekere ma sessions amamawa pa radio Alinafe. So masana ndio kuti paliso ntchito zina, timagwira ntchito zina, anani pasaso ntchito zina za ku parish ndio kuti ntumikire ku parish. Then mwina ntchito zina za ku diocese, ma projects, kuendera ma projects kwina, then madzulo tili pa radio. So inali ndithu nali ntchito, timagwira ntchito. Nde mwina kumafoto ndiye makwanitsa bwanji. Nazolowera chifukwa ndimadziwa pa program pa siku kukacha ndimadziwa kuti lero ndikugwira is. Nde maonesetsa kuti madzulo ndigwire zimene ndapanga plan kuti ndigwire pa tsikulo. So nazolowera panalibe nthawi yoti basi kungokhala kupuma wero kupuma kweni mwina 2 hours yogona, mangogona 2 hours or 3 hours basi udzuka kupitiriza ntchito zina. Nde tinazolowera, nafika pozolowera tupiti nazolowera sopano kuti zingokutumikira. Mwina so advantage yake nionena kuti maofesi nali moyandikana. Ofesi ya ku radio ndi ofesi ya ku parish, ofesi ya ku projects mu Archdiocese ya Lilongwe osewa nali moyandikana kwambiri. Then matango draw ndi office ina, jump to another office within another office, basi zinthu zikuyenda imene nimagwira ntchito. So nafika pozolowera kuti donoti gwire ntchito basi. Ku radio ku pokhala kuti ndali ngati director, komanso nali so announcer, nali producer, I was editor, ndimapanga zonsezo. Ngati announcer komanso producer ndimapanga maprogramu angapo ku radio. Ndimapanga programu ya kugawana chikuviro chathu imene imabwera pa Monday ndi pachiwiri mawa 7 o'clock mpaka na 7:30. Imabweranso lachinayi
kuchokera nthawi ya 6:30 mpaka na 7:30 1 hour. Program ine ndimaikonda kwambiri fwa ndimagawana chikhupiriro cha mpingo wa Katolika ndi omvera osiyanasiyana amene amapereka feedback, ena immediately, ena mwina tikakumana amapereka feedback kuti program yabwino. Ine I enjoyed the program kwambiri ya kugawana chikhupiriro chathu. I will miss it a lot chifukwa inali programu yabwino kwambiri kugawana chikhupiriro cha mpingo ndi anthu ena, zimene umazidziwa za mpingo, zimene unaziphunzira kugawana nawo anthu. I will miss this program a lot. Ndimapanga so program mana nachita break pakati ipo, ndimapanga program ya katekisimu ya Katolika kugawana chimodzimodzinso ngati program kugawana chikhupiriro chathu, koma imabwera kwambiri inali strictly doctrinal pa Chingerezi, kuti umayenera kuti wauze anthu zamene mpingo umaphunzitsira. Pamene kugawana chikhupiriro chathu imasiyanako pang'ono kuti umatha kugawana ndi omvera zimene weyo zimakupanga inspire moyo wako, zimene umazikhulupirira kozo khala yo opinion umagawana nawo ansatu. Siyana katekisimu amapanga kwambiri chikhupiriro cha mpingo, chiphunzitso cha mpingo, sungalowere kwina zimene uganize weyo ayi, umangopereka zimene mpingo umaphunzitsa. Kugawana chikhupiriro chathu ndimapereka chineso mene ndimamvera chikhupiriro ndimagawana ndi omvera. Pamene so nthawi ina nimadzapangako program ya Inside the Bible. I loved this program much chifukwa chakuti ndaphunzirako Bible tili kuseminare, nde zina nafuna kuti ndi omvera tiphunzitsane zina zimene mawu Mulungu amanena. Chita ngati mozamirako pang'ono, nde zimatithandiza kwambiri kuti ndiwerenge Bible jomozama, ndikuwerenga mabuku ena amene amafotokozera za Bible, nde ndikakonzekera nde I was there sharing ndi anthu zimene Bible limatiphunzitsa. Ndimapanga so program ya makhala nawo program ya Catholic Perspective, imene timachula Catholic Perspective, imene mpingo umaonera ma issues osiyanasiyana za social, za health, za education ndi zina zotero, kuti mpingo umaphunzitsa motani pa nkhani yakuti nde imeneyonso I miss it a lot chifukwa ndi program imene imatithandiza kutsatira zimene zikuchitika mdziko, kundale za umoyo, nde zimathandiza kuti tikazitsatira tikawerenga then tiziwafotokozera anthu mene maganizo a mpingo amanenera pa nkhani zimenezo, za ndalezo za dziko, zimenezo nde zimatithandiza kwambiri chifukwa program imeneyi anthu ambiri amayitsatira maso amatipatsa feedback. I will miss it a lot chifukwa chake ndikuganiza kuti mwina tiona mene tikakhaleko tikaona kuti zikakhala motani, mwina ndingamathe kumakajoina ndithu program imeneyi. Sikuti mene ndachokamo ku Radio Alinafe ndikuti basi ndasiya zoni, yeah, it's different kuchoka ku Radio Alinafe ndikupanga ma program ku radio zosiyana chifukwa paja radio imalola kuti wina aliyesa ngati upanga program ku radio akayiona akula ku radio aona ngati yofunikira kuti ngathe kuuluka. So ineyo nipitirize kumapanga ma program, ndizitumiza ma program, komanso nthawi zina tiona mene technology ingaendere ningathe kulowa live pa Radio Alinafe from afar. So zimenezo zoti so I will miss a lot kwambiri program ya kugawana chikhupiriro chathu. I was free to share with the people my conviction of faith, komanso mene mpingo maphunzitsira chikhupiriro chathu. Kuno ku Radio Alinafe ndikanene kuti chifukwa ndi almost every day nali pa radio, every day magwira ntchito ku Radio Alinafe. So mwina tsiku limene ndinganene kuti lakuti very special kwambiri zingadivute chifukwa chakuti masiku osachuluka zangolowererana tsopano chifukwa mungasini mankhalango every day. I may not remember bwinobwino kuti tsiku lakuti zindivuta kwambiri. Perhaps mwina if I reflect a little bit, koma masiku ambiri ku Radio Alinafe for me it was wonderful chifukwa I met different challenges ndi zina zotero. Perhaps mwina worth recalling ndi tsiku limene tinapanga chaka chokumbukira kuti tinakwanisa zaka 20 ku Radio Alinafe. Zaka 20 zo nali chisangalalo, anthu anabwera kudzachita sembe ya misa kusangalala, a lot of things. Tinapanga salu ya radio koyamba ndi zina zotero zimene zinatithandiza kuti tikumbukire zaka 20 za Radio Alinafe. That was panale pachani now I've forgotten kuti ndiliti imene tinakondwerera 20 years of Radio Alinafe. Radio Alinafe inamba pa 14 March 2002.
ndiye timakondwerera 20 years just few years ago. Koma specific day kuti sikula kuti ndikumbukira zakuti I may not remember kwambiri ndithu. Kwa amene timatsatira kwambiri Radio Alinafe, timakonda Radio Alinafe kumvera, tipitirize kumvera Radio Alinafe. Radio Alinafe kupitirira kupereka maprogramu ake. Tenga wanga kuti let's love the radio, tipange support njira zosiyana financially, materially, morally, kuthandiza kuti Radio Alinafe ipite patsogolo. Tienda kupereka ulemu chimozimozi ndi timu yonse ya Radio Alinafe, a director onse amene aliko tienda kupereka ulemu kuti amathandiza and they are part and parcel of doing the communication work kuti moyo wathu upite pasogolo. Ndizikomo mamene tingane, ndizikomo